Hello friends, let's learn how to count 1 to 20 in Lumasaba. Ndwera, tsibiri, tsitaru, tsine, tsirano, tsisesaba, musanvu, sinane, sienda, lihumi, lihumi na ndwela, lihumi na tsibiri, lihumi na tsitaru, lihumi na tsine, lihumi na tsirano, lihumi na tsisesaba, lihumi na musanvu, lihumi na sinane, lihumi na shienda, kamahumi kabiri. Well done.